Ndikulandireni ku program ina ya Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV. Mumakhala ndine mkonzi komanso mulutsi wa programu iyi Peter Forte. Mprogramu ya lero ticheza ndi Tabitha Chawinga, osewera mmodzi mwa osewera amasewero ampira wa miyendo koma osewera amayi mdziko muno. Tabitha ali mdziko la China ndipo pakatipa anasintha matimu. Koma tifuna kudziwa zambiri za Tabitha. Kuti Tabitha ndi ndani, adayamba bwanji masewerowa. Ndili naye lero live programu muno kuchokera mdziko la China. Tabitha, uli bwanji madzulo ano? Ine ndili bwino, kumene komwazuka bwanji. Ayi, kunonso tili bwino ndithu. Tiyamike Mulungu. Zikoma kwambiri. Ndikuzoti nthawi timasiyana mukhale mukupita ku training mphindi zochepa zimene zikubwerazi, koma timafuna kudziwa zambiri zoti kodi Tabitha chidwi chosewera mpira wa miyendo chinayamba bwanji? Nali school anandi mozimene ndiyasambirira ndikubwerera kulumpi mino bwino kena nikapitiza amene nikapangira ndi anyamata nthawi zonse ukamenya mpira wa skulu choncho ndi anyamata andi akhala kuti supaso kwambiri kusukulu anakangomva ta iyo ndisikana wamenyapo ochinya wachinya ndisikana anakabwa uzati super mmazo wa mpira wa skulu meno makhalira ndiye kuchoka pamenepo nimakumbukira kwambiri malemu Mai Paulen amene anapita ku Blantyre kuna meeting angagwira ntchito ku court malemu Paulen ndi anakumana ndi Anyerenda enake sanasangagwira ntchito ku court ya Kulumbi ndi angakambirana zokhuza ndi women's football ndi anakamba zoti ankandawira anakamba zoti Kulumbi kuli kamwana kenake ndikagoki pakabwino fa pagonda akhalaponso kwambiri nkati ndamenyaso kwambiri ndi anala ndikagoki pakabwino mukhoza katenga mkayese komene chidwi changa ndinalibe kuti ndizamenye mpira wasikana nzanga kozi ndinali ndi chidwi choti ndizamenye ngati mene amamenya china Joseph Kamwendo ndingamaonera ma screen nthawi imeneyo ningati imene one day zamenya nation team. It was like that. Koma nation team yake malingaranga inali ya nyamata notosati zasikana pamene zinali kuti mutu mwanga mulibemo sindikuzowaso kuti kuli ligi yasikana kazima khala bwanji. Kenako ankandawira ankabwera ku nyumba kuzandifufuza ninkathawa wazemba kuthawa choncho nthawi zonse ninkangopezeka kuti ndikungwazemba kumathawa. Kenako anazandipezera siku limodzi kundipeza nimakumbukaso malemu brother wanga ningoti cousin wanga timati Innocent tinkati Innocent Zembo Nthali amene mena anandisaso kwambiri mzimenya mpira amene anazandigwira ene kuti ankandayana mpira kwa kuti mwana wanu amathawa tipanga bwanji anandigwira ene kuti panga za tabi ukunyamuka kupita kulilongo pamene boma yanga ari kumuzi kwa mayanga mpira angandikaniza ankatosa mamenye ndi anyamata mpira fani makapa timakapa kupoma ndi amayanga nali kumuzi kumunda mazwa tikakacha kumuzu mafamu anthu amakonda kupita kufamu like that ndi kunapeza kuti nanyamuka munthu ine kupita mulilongwe mulilongwe kakumana ndi Sunshine pamene namba ukasira ndi Sunshine kwa Mr. David Dube pamene moyo wanga sopano unambira sopano kuti ndikukhala ndi asikana nzanga ndizipanga zachisikana ndisewere ndi asikana nzanga pamene mpira anga unayambira kupeza zakuti ndi Sunshine nango khamu 3 years kenako nakapezeka ndi Sweden. Nimayamika kwambiri Mr. Dube zimene andipangira chifukwa ana challenge amatimu a Sweden kuyuza kuti mumtenge player amene ndi air ticket ndidwa ndekha visa ndipanga ndekha akazalephera ma trials musazandibweze drama yanga mwana amene musazandibweze china chilichonse koma akakhoza mumukula komanso musazandibweze drama yanga ndiye zinakhadi choncho nimayamikaso Melissa mzungu amene anabwera zamenya kuti Sunshine anapanga recognise kuti ku Malawi kuli player winake amathambira akuzokwanisa pa ntchito iyi and zinanditekeradi kupeza pamene napita ku Sweden nakamenya low division 1 season kakhala goal scorer nanyamuka pamene bona kakamenya second division zinandiyendera kuyipangisa timu kupita Top League nakamenya Top League koma ndi magayizi amene ndovuta kwambiri pa mpira pasikolusa pasi achinamata nakumana nawo koma nimayamika Mulungu pachina chilichonse ma step amene ndayenda chifukwa sinotize kuli anthu ena Malawi anamenya mpira nthawi yayitali koma sanatuluke kufika pamene tili enafe koma ife timayamika Mulungu kuti amakhamba yathu.
tatifotokozera zambiri za matimu aku Sweden. Unafikira timu iti imene kuyenera kuti ndi lower division ya 2018 momwe ndi zaka zitatu zapitazo zidakhala muutani mwayi umene udapezeka muutani? Abwana anga ku Sweden ndi amene anapangisa ifana munthu amene ankakocha Suning timu yanga yoyamba ya kuno China anali nzawo akuti anakhala kumanapo nthawi yayitali ndiye munthu anali nzawo choncho ndi anawuza ndifuna player Tabitha abwere kunoko ku China. Ndiye bwana anga tayiwerengaso season yomaliza ngati season yachiwiri mu top league anaona kuti zinthu kuyenda bwino timu ikhoza kutuluka anytime. Ndi anachenjera kundigulisa before timu isanatuluke. Fine akakha kuti timu yatuluka panalibe kundigulisa yeye nakakha free agent. Chifukwa inali ngati mpangano wanga inali ya top league imene inali contract yanga ndi iyeyo. Kuti ndikupita mu second league pakhaso mgwirizano wina ngati ndigwirizane nazo onga sindigwirizana nazo. Ndi anachenjera kundigulisa mwansanga. Ndiye atandigulisa ndi pamene unapeza timu ija of course inavutikadi mpaka inatulukadi mu top league. Ndi pamene manyamuka kubwera kunoko koma anapangisa ndi abwana anga ndi nzawoyo amene anali coach wa ku timu ya Suning. Ngakhale coach amene sinakumaneko naye fa nthawi amene nkakafika ku Suning coach amene ananyama kupita ku national angaka coach ya China national team ya ku China. Ndiye kuna zabwera makochi ena aku France nimene akakumana nawo. Pano ukusewera timu yanji komanso moyo ndi wotani ku China? Panopa ndili ku Wuhan limodzi ndi ng'ono wanga Temwa nimene ndajoina timu imene yoyo andi ndine munthu wosangalala moyo wanga ndi wabwinobwino. Always pamalo pamene ndafika ndimayesa kuti ndikhale ndi moyo wabwinobwino chifukwa ndimazowa ndi chikosi cha Mulungu kuti ndifike pamalo pamene popo. Fangati Mulungu sanalole sindingafike pamalo pamene even ndakakamira bwanji sindingafikepo koma ndimayamika Mulungu zinathekera nachoka ku Suning zitavutavuta kuti timu Suning inatha sana sponsor inatha ndingotero makamaka chifukwa timu inali mu nthambi ziwiri finally Suning imene na sponsor ndi like Jansusu ngati nake ya timu ndiye timu inabwera ku Jansusu ndiye naona kuti drama Jansusu sangati pase kenako Wuhan nakha kuti namba ndipangapo cheso kuposa nthawi ng'ono wanga sanabwere ndiye zinangochitikaso ubwino wake na uma ndi agent wina ake anandithandiza agent ameneyo kuti ndizapezeke ndili ku Wuhan koma china chilichonse ndi chili bwino moti panopa tipozokonzekera ndi asikana tili mkampu next month tikhoza kuyamba magame tili limodzi ndi azinzanga ndiye muzonse mangoyamika na malenga. Tabitha umaoneka munthu odekha siwe wamatukutuku kapena onyada odzikweza kodi ndikupepera kapena udabadwa modzichepetsa? Fote ndikuze sikupepera. Sometimes yamati munthu uzikhala wa humble ndi bwino pamaso pa anthu. Chimene ndimakhulupirira ne ku nkhani ya mpira football is a short career. Ine afote lero ndikhoza kuzitukumula pamaso pa inu ndikutchuka. Mupeza zakuti pamawa ndazasauka ndibwere kwa inu simungasandithandize ndi pang'ono pomwe. Komanso iniyo nomwe mukhoza kukhala fans ya ine kuti kundisapotera. Mawa zapanda kundiyendera ineyo muzandisisa ndiniyo nomwe kuyamba kundilatira tamuone tinkaziwa ife sangapite patali. Mwakumwa kuti chachikulu chimene ndimakhulupirira this is a gift from God. Not kwa munthu. Ndiye most of the times kumiyamika Mulungu pa chimene amatipangira ndi bwino. Chifukwa tuzitukumule Mulungu so azakusisa munjira ina yake usapezeka ulipena pake. Takha tikuona maplayer ambiri mene zinzawo zimakhalira. Kwathu omwe ku Malawi even asikana ndi anyamata omwe. Mapeza kuti most of them mapeza kuti anthu ambiri one season imene amachuka mu Super League because of anthu tikangwapopa ndi player bwino mota zisise mtauna maenda maontozi. Of course which means it's good kuti unyadepa nthawi yako imene uli player kuti anthu akukutamandira. Koma you supposed to use brain kuti kodi zimene ndikupanga apa izi tomorrow chizabala chani anthu azanditenga munthu otani. Ndiye sometimes to be humble is better than kuzika pa air kuti iwe ndiwe. Now at 26 unamba waganizapo zokhala ndi banja
zimene zapita 40 pakati pano sininganame chifukwa pakati pano pandi kuganiza mbeta koma sogolo kuzikazakhazitika chicho sichizakhala bwinobwino. Alright, Tabitha, unakamba hapo zokuti umamsilira kwambiri sister wako Temwa. Tatifotokozera Temwa ndi osewera otani? Apita 40 Temwa ndi player amene ndi wopsa kwambiri. And ku Malawi ngati tili ndi star, tikamati star ndeti ndi Temwa. And ndimampasa ulemu. Ngati munapanga follow game wa South Africa last year. Mwana uja Maro inalo samaponya. Kunacho ngamapita 40. Mwana uja muli mphamvu. Pita 40 game imene amenya ndi Zambia toka kugonjetsa Zambia. Nina zoti timu tinachina Zambia. Koma ndimpasa mwina 90% yake Temwa panchito imene anagwira. Chifukwa defender athu a national team ya Malawi sanavutike kwambiri kummaka Babla. Temwa imene anagwira ntchito mmaka Babla. Andi ni munthu amene anakati chinyira chigoli ifeyo chowinira. Apita 40 mungoona kuti munthu yekha makapeseka kumbuyo yekha kusogolo ndiye siku ni munthu amasewera ni munthu wopsa kwambiri. Ndimamuyamikira kwambiri. Zambia, Mozambique, Angola, South Africa, Botswana maiko amene oyandikirawo. Alipo wina amene kumuona kuti akubwera mopereka mpungwe kuti uyu akhala star maiko anzathu oyandikira. Okay, tili ndi Babla ndi player bwino kwambiri. Babla amene ndi player Babla Banda ndi player amene wazuzaso ziko kwambiri. Anthu ambiri pamene amaenda kuti Babla ochoza Babla. Ndi player amene akubwera munja ena ningotiso ndi star. Chifukwa ngati ineyo anthu ivi nakamati competition tabi Babla Temwa nimazitulusamo ndimayika Temwa ndi Babla sane not ine. Chifukwa anthu awiriwa ndimene ndikuona kuti ndi mastar kwambiri kwa ife ku maiko oyandikana kwathu. Unanenapo kuti pakufunika kuti tikhale ndi chidwi choyika ndondomeko za youth football, kuti mwina matimu tapange cluster kuti achayamba kalewa adzisora ligi yawo ana tapatse ligi kawo kuti adzikula kumabwera. Kodi uli ndi chidwi choti mwina ukadzamaliza ntchito kubwera udzakhala kuno kumudzi ndikukhala ndi ntchito yomagwiranso ntchito ngati scout kapena agent yoti ukazomadzagulitsa osewera wa maiko akunja? Apita 40 izozo naziyamba kale pakali pano. Mukati muone Temwa kuti apite ku Sweden ndi effort yanga. Tinali ndi Sabina Tom ananyamuka kupita ku Sweden ndi effort yanga. Sabina pamene namenya nkhondo Sabina anachita kumuuza bwana wanga chifukwa kumene nimapita eneyo tsona mzena apita 40 nthawi zonse. Nimafuna ndizikakhala ndi ka relationship kabwino ndi ena koyendesa team. Sweden bwana mwini wake wa team anali close ndine timakhala pafupi choncho. Kupita nyumba kwake ukadya kwambia nako ziwiri zitatu. Nakamuuza kuti okay ndikunyamuka ndipita ku China. Ngono wanga siningamsiye kunoko yekha. Ngono wanga unokuti akhale yekha ni mwana kuti of course nase school mulibemo. Ni mwana kuti zambiri sakuziziwa. And ni mwana kuti amangokhala quiet. Kuli bwino mkhale munthu wake pafupi ngati mufuna kuti azikuwinisani magame pamkhale munthu wake pafupi pa. Mupanga bwanji kuti nabwere. Ndi player wina amene ningakupaseni kuti alowe malo mwa inene. Nani naza Sabina Tom. Sabina Tom ananyamuka kupita ku Sweden. Ndipo chimene nakapanga pamene koko ndinazo kuti akangopita ma trials mwe asifa kuti vuta pena pake. Koma namuza bwana straight kumuza kuti mpaseni 1 year contract. Mumuonere pa 1 year contract. Anampasa 1 year contract Sabina. Ngati mende kuyankhula panopa ndili nkati kungoti corona watisokoneza. Ndili nkati momenya nkhondo ma player ambiri ya Malawi kuti apite ku Europe kani matimu ang'ono kazi kalandira kandi $500 as long as munthu akulandira ndalama inake. Koma mmene ko akazimenyeso nkhondo ekha kuti afike stage fanga tine pamene namba kupita ku Sweden nimachita kuoza chilunga ma player even ku nation team pamene namba kupita ku Sweden ine ninkalandira almost $900,000 Malawi kwacha which means ina ndalama ing'ono kwambiri. Koma azofunanda ndanda ndama kuti ndikuigwira ifoti nimachita nati namenya nkhondo pamene ndeka kuti ndisapeseke ndi ndalama imene ndikulandira pakali pano. Kodi pano wafika mamiliyoni Malawi kwacha? Pita makolo akuti amandiuza kuti sitifuna uzikukhumudwa. Chimene wachiyamba chimene uchimalize. Koma as long as uchimalize bwino. Chabwino, pomaliza program ine ya Mtedza Times Sport. Tatifotokozera moyo umene kukhala ku China. Training program yako imakhala yotani, mumadya chani, umakhala ni nthawi yocheza kukhala uli free, umakhala kuti ukutani ku China?
apita fote ku China kuno nthawi zambiri nthawi yakuti mwina mwake training imapita training ukapanga training ndazinzanga pakha mavuto awiri atatu ndikuyenera ndikumane ndi kochi ndimfunse kuti kodi training ya lero yaenda bwanji andi paja ndikalipira ndikufunika ndipange chani sindikugona chifukwa kuno nabwerera ntchito ndikagona ndikugona pa ntchito ndimafunsa ndimakhala ndikuwafunsa akochi mukufuna ndipange chani chimene mukufuna inu ine nditani akandiuza tifuna upange ichi ndikuti ine ndigwirisire chimene afuna akochi ndipange chifukwa ndikusanga ndikalipire ikakhala nthawi yafika kuti mwina azinzanga tapita malumu ndimakacheza ndi azinzanga ndikhaleko kulumu kwanga tidye mawu a Mulungu tiwerengeko ka baibulo lathu jabwinobwino tikatete timuyamike Mulungu pasiku mene tinaliyambira ndimene tikulimalizira choncho apita fote nde ndichinja kuti nthawi zambiri sindiyenda kwenikweni muziwa kunoko ni Chinese English sikwenikweni ndi nthawi zambiri ndikhale mwina ndichezeko ndi anthu akumuzi choncho makolo azinzanga tikacheza ndi mawu sata gazi ndi nthawi ya ntchito bwanji munthu ine ndipumeko ndipumise thupi langa oro bwanji ndipite kai kwa kochi ndikacheze kai ndi kochi ziwiri zitatu kozi chimene makhulupirira apita fote kuti player ukhale player wabwino wina usate zimene onena kochi chabwino. Ukamakhala Tabitha umaganiza kuti ukazamaliza mpira kutsogoloko ufuna udzachite chani? Pali malingaliro ambiri akuti ndikamakhala kuti ndikasiya mpira ndingazachite zinthu zotani. Munthu ine ndine wa sports ndimafunisisa nditazakhala ngati mmene alili ache athu Madam Susan Ngwira kuyendesako mpira kuti tizaone kuti zingabwa ngati zingavutisise. I believe kuti nditazakhala ndi academy ku Malawi yaing'ono kwambiri yakuti kupanga academy yofomedwa bwino ndi TC11 because Tabitha Chawinga jezi number 11 so I'm proud to be TC11 always. So ndichincha kuti ndimafunisa ndazakhala ndi academy yanga kuti indi academy kuti ndikusowa ma player kumachoka amene mumakamenya nation team ija ziziyenda bwino chifukwa ngati panopa ku Malawi even women's football ikatione nation team imene ilipo lero kuti angoti lero liyatha nation team kuti zapangisa nation team yathu ya women's football pazatenga nthawi yatali kwambiri, believe me pazatenga nthawi yatali kwambiri. Chabwino, zina zimene unganene kuti Mulungu wakukondera wapanga achieve chifukwa kuti ndi wosewera wapamwamba uli ku China kusewera professional football ndi chani zimene ungalozo kuti mpira wakuthandiza kuno kumudzi? Vita vote about madifusa koma ineyo chimene nimapanga most of the times nimalolera kuti munthu nimene achikambe than ineyo chifukwa nthawi zambiri kuchikamba ngati choncho anthu ambiri amaona ngati ukuzimva ndi matama kuti uli ndi zinthu koma paposizi kachoncho koma si chinthu chabwino. Munthu ineyo anthu ambiri mwina amaona kuti ndilibe china chilichonse mmene maonekera akuthera ndalama ndi sunshine like this. Apita fote timamika Mulungu tinene chilungamo pano Mulungu timamuyamika. Manyumba tamangako tiliko nawo manyumba oti tikamakhala timaloza kuti apa tikulandirapo kandi ndalama munthu opanga lenti apa ndikukhala moyo wabwino munyumba yanga makolo anga kumuzi ndamangira koso ati sikachisakasakawo naso abagonamo asagonetu mnyumba amauzo aya ndi chinthu chakuti timayamika koma zipo ndi zinthu zingapo zakuti apita fote singakambe pano ifoti ndikambe pano ndazamba ona kuti mfana ajamwina namba amatama mazo anthu mena amankulira ndi amatama amafuna aonese chuma chawo chani koma it's not like that. Ine anthu amene amakamba zaina makhala azinzanga chifukwa ni mamva zambiri kuchoka kwa azinzanga kuti anthu amakunena kuti libe china chonse mazota tangodekani Mulungu mmene amaonesa chuma cha munthu. Amanong'onong'o ena kuti Firewood asankhidwa pa udindo waukulu mdziko muno ku bungwe la makochi. Manong'onong'owa anali motere koma chifukwa choti muli Robin England program lino sitingatseke opanda nongo. Nthawi yomvetsetsa, nthawi ya manong'ono, nthawi ya manong'ono, nthawi yomvetsetsa. Firewood asankhidwa
pa udindo waukulu kwambiri pa chisankho china mdziko muno kumpira. Firewood asankhidwa kukhala udindo waukulu kwambiri mdziko muno kumpira nthawi ina iliyonse. Amakamba izi alipo mtolankhani mmodzi m'Malawi muno, coach player Peter Forte, alole akanakane wa Times Group. Lero patapita sabata zopitirira zitatu, ndinokondwa kwambiri kuti Aubrey Nankhuni wasankhidwa kukhala nkhapa mpando wa National Football Coaches Committee mdziko muno. Kodi manong'onong'o nkuwaderera? Coach player Peter Forte nkumuyang'anira pansi kodi? Bye bye for now.